Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Катя Суздалова диэн. Нам улууһугар Намҥа студия шитья арыйаммын үлэлии, үлэлэтэ сылдьабын. Аан бастаан швейнай машинкаҕа олорбутум сөп. Ол олорорбор улахан оҕолорум кыыһым детсадка сылдьан били эҥин арааһынай тэрээһиннэргэ кыттар буоллаҕа дии. Ол онно кыттарыгар били таҥас тигэммин киниэхэ таҥас тигэн хаҕалаабытым. Ону буоллаҕына бэйэм сэрэйэн көрөн, ютубтан көрөн, интернеттан үөрэнэн иистэнэр этим. Ол иистэммиппин барытын харса суох били соцсетьтэргэ таһааран иһэртим, хаартыскаҕа түһэрэ түһэрэбин. Ону дьоннор көрөннөр бастаан подругаларым, соседтарым, аймахтарым кыра-кыралаан бэйэлэрин оҕолоругар хакастаан киирэн барбыттара. Биэс сылынан уже бэйэм постояннай клиеннардаах этим, заказчиктардаах этим. Онтон биэс сыл өттүгэр 2019 сыллаахха Намҥа олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Аан бастакы улахан заказтар били хахалыы таҥаска онно киирбиттэрэ. Онно бастакыбын көмөлөһөөччү оламмын үлэлэппитим, бэйэбин кытта. Онно дьиэбэр олорон истэммиппит. Онтон 2021 сыллаахха кыракый оҕобун оҕолонон бараммын по уходу олороммун бу декреттэн тахарбар хайдах эрэ улаатан, сайыннаран бэйэбин маннык атын уровеньҥа тахсыахтаахпын диэн выводка кэлэммин 2021 сыллаахха соцконтракка бизнес-план суруйаммын кыттыбытым. Ол соцконтракт оччолорго 205 тыһыынчата, ол 205 тыһыынчаннан улахан оборудование ылбытым, машинкалары ылбытым. Уонна аны ол улахан машинкаларым туохпар баппаттар, дьиэбэр уже баппаттар. Ол иһиттэн уже арендаҕа помещение көрдөөбүтүм. Оннук оннук гынаммын бу студиябын арыйаммын көһөн кэлэммин үлэлэтэ сылдьабын. Билигин миэхэ икки үлэһиттээхпин. Ол үлэһиттэрим заказка таҥас тигэбит. В основном коллективные заказтар, били улахан ансамбллар, тэрилтэлэр заказтыыллар. Ону таһынан өссө бэйэм мастер-класс ыытабын. Специальный военная операция хаҕаламмыта дии, ол онно аан бастакын олоҥхо дьиэтигэр бараммын нэһилиэнньэҕэ ити уолаттарга били балаклава, бэргэһээгин тигэргэ мастер-класс ыыппытым. Онтон ыытан бараммын маннык үлэлэһиэххэ сөп эбит, дьону кытта маннык дьоҥҥо маннык кэпсиэхпин, үөрэтиэхпин сөп эбит диэн выводка кэлэммин бу күһүҥҥүттэн ол мастер-класстарбын хаҕалаабытым. Инженер по охране труда горный, горный факультет бүтэрбитим СВФУ-ну. Ол үлэлии сылдьаммын ол үлэлии сылдьаммын юридическайга маны переквалифицировалась. Онтон постоянно уже иистэнэр буолан бараммын бу иистэнэр үөрэхтэниэхтээхпин диэммин манна чугастыы Намҥа педколледжка закройщик кэлэр үөрэммитим. Онтон соцконтракт көмөтүнэн арба ол хаччара буолбахха били үөрэттэрэргэ эмиэ төлүүллэр эбит сөп. Ону билэн бараммын дизайнер одежды диэҥҥэ переквалифицировалась. Дорооболорун, Сахам сирин олохтоохторо. Мин Нам улууһун олохтооҕо Тарбахова Татьяна диэммин, биэс оҕолоохпун. Улахаттарым студеннар, онтон оскуолаҕа үөрэнэр, уонна кыракый билигин по уходу олоробун, оҕобун көрөн үс сааһыгар диэри. Ол курдук быйыл күүстээхтик бу сөбүлүүр дьарыкпын бизнеска кубулуттум диэххэ сөп. Сөбүлүүр дьарыгым этэ сыл аайы элбэх ыхпаа сибэкки үүннэрэммин, Кылгас айыммытыгар элбэх, өлгөм, сибэкки үүннэрэбин, наһаа сөбүлүүбүн. Вот, онтон сыл аайы тупсан, элбэҕи билэн, опыт ылан, рассадам сыл аайы элбээн испитэ. Ол курдук чугас дьүөгэлэрбэр атыылаан, соседтарбар атыылаан диэбит курдук оннук идея киирбитэ. Былырыын соцконтракт баарын билэммин, ол онно кыттарга санаммытым. Ол курдук былырыын «Мама предприниматель» диэн конкурска кыттыбытым. Онно миэхэ наставничество банкетный зал «Фортуна» хаһаайката Саргылана Ивановна Дмитриева буолбута. Ол курдук үчүгэй баайтык этэҥҥэ кыттыбытым. Ол сылдьан наһаа элбэххэ үөрэммитим. Онно наставникпын кытта сүбэлэһэн бараммыт банкетный зал «Фортуна» таһын киэргэтэргэ санаммыппыт. Ол бастакы холонуум буолар. Соцконтракка ситиһилээхтик кыттаммын бу специально хос оҥостубутум рассада үүннэрэргэ диэн ол онно сөптөөх бу полноспектральнай профессиональнай лампалары туһанабын кыһын устата сибэккилэри үүннэрэргэ маннык полкалары оҥорбут оҥоттотторбутум ол курдук бу үүнээйилэрим этэҥҥэ үүнэ тураллар. Катя! Ой, наһаа үчүгэй. Оҕо бөҕөтө Аха. Манна үөрэнэрбит. Катя, эйигин наар социальный ситимҥэ көрөөччүбүн, мастер-класс иһин бөҕөтүн ыытар эбиккин дии, оҕо бөҕөтүн үөрэтэҕин. Вот, массыынка бөҕөлөөх эбиккин. Мастер-класстарым бохоско буолаллар. Манна буоллаҕына ый аайы били тугунан курс курдук буолар ол мастер-класстарым хөп. Ыйга булааны биһи үс, төрт изделиени тигэбит. Били худи, ыстаан, ону кытта куртка игин тикпиппит. Или же рубашка, жилет, бүрүүкэ индиэн буолааччы. Билин буолана ыһыахтар чугаһанар халадаай тигэ сылдьабытса. Бу машинкалары уонна бу остуоллары, болоппостору барытын били соцконтракка бизнес-план суруйаммын ылбытым. Именно мастер-класс ыытыам диэммин бэйэм эрдэттэн баҕа санаалаах буоламмын сөп. Биһи уонна бүгүн маннык машинка үлэлиэхпит. Бу оверлок, бу швейный машинка инньэ Бу манна эмиэ начаас туох тигиэхпит. Били детский худи тигэн көрүөхпүт бүгүн. Свитшот точнее. Хэп тигиэхпит. Манна үөрэнэ кэлбит кыргыттарга булаана бу кыптыйдара, иннэлэрэ барытын били маннык барыта баар. Эн буолана манна миэхэ историаххын, курска сылдьыаххын баҕарар буоллаххына, бэйэн материаллаах били баҕарар материалгын илдьэ кэлэҕин. Ити ону мин эйиэхэ бу ыйга маннык тиктэбит, халадаай тиктэбит чэ, например, Ону бачча метр эйиэхэ маннык материал примерно бу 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 диэн ону бэйэн таптаабыт дьүһүҥҥүн ылан кэлэҕин. Ону материалын метрэтин имиэтин суоттаан биэрэбит. Ону төһө өр бириэмэҕэ тигэбитий? Билим буолан халадаай курса аҕыс занятие үстүү чаас буолар хэп. Ону үс чаас күн аҥара нэдиэлэҕэ иккитэ кэлэн кыргыттар манна. Үс группалаахпын үстүү киһилээх. Ол иннинэ буоллаҕына түөртүү, биэстии киһинэн үөрэтэ сылдьыбытым. Буоллаҕына ону таһынан өссө били заказтарга тигэбит дии. Аха. Аха бу коллективный заказтардаахпыт. Маннык били улахан тэрилтэлэри кытта ансамбллары кытта үлэлэһэбин. Бу буоллаҕына хүрбэ биир киһи хүрбэ икки киһилээх ансамблга тигэ сылдьан халадаайһы. Маны буоллаҕына көмөлөһөөччүлэрбин кытта тигэбит. Маны буоллаҕына иһирдьэ улахан иистэнэр хоспор били улахан машинкаларбар тигэбит. Төһө бириэмэнэн тиктигитий бу бачча элбэҕи? Бу ый курдук тиктибит да. Бу эйиэхэ бүгүн детский свитшот оҕо свитшотун киэнэ Сайдыына Коҕа быһан бэлэмнээтим хөп размерынан. Бүгүн маны холбуохпут биһи маннык. Маны тигэргэр буолана бастаан бу футер материалы футер маны тигэргэ оверлогунан үлэлиибит в основном. Бастаан буллаҕына бу свитшоту тигэргэр, худины тигэргэр да бастаан плечевойунтан холбоон хаалыыгын. Буллаҕына булавкалыыбыт. Аны булавканы обычно били маннык туруоргун анньааччыларбыт. Аны оверлокка уонна эйиэхэ мэһэйдээбэтин гына мин бу оверлогун билиирдэр маннык кырай туоран Оверлогунан истэн сылдьыбытым. Аха, истинэ сылдьыбытым. Строчкам били көнө буоллун гына бу манан примерно ориентир оҥоронон гынан бара. Бу маннык. Туора маары иппахаан аһаан. Лапкан часпы. Уже баттанна батта ди. Резко хаустастах. Оннук да? До конца. Дальше идет. Онтон иккис тохпун эмиэ плечевой гына миинник холбугун. Бу түттэн ди? Маны буланы эмиэ дальше бу түттүмүн көрөн Манна курдук дия. Маннык. Онно до конца барам. Аха, кыралаан истинээччибин. Били утолщениетын суохтаамыт бу припустарын биирин олоттор, биирин боттор гынамсы. Дьара. До конца баран Почти бүттэ Билин инне горловинатыгар онна били манжеталарын кашкарсыынан быһаммыт оҥоруппут. Маннык быһабын дии? Бу буолаан уже основа уже было. Мин аатым Маша Подоксенова диэн. Бу Катя курсугар сэтинньи ыйга бастакы мастер-класс кэлэммин, бу кэтэн турар костюммин тиктибитим. Уонна ону кытта бу маннык куртка, уонна бу куртканы кытта кэтэргэ маннык съемнай капюшон курдук сылаас тугу тикпит. Бу барыта биир мастер-класска тикпиппит полный лук диэн буолар сөп. Манна наһаа Катя биһини истинэргэ үөрэтэн, өссө бүтэһигэр подарок бэлэхтээн, наһаа үчүгэй фотосессия бэлэхтээбитэ. Бу мантыкайдарбытын кэтэн тураммыт. Онтон сөбүлээммин иккис курска хааламмын, ахсынньы ыйга бу маннык костюму кытта, бу маннык ыстааннаах костюму кытта бу рубашка тикпиппит. Мин буолар манна кэлэрбэр вообще хаһан даҕаны иистэнэр массыынаҕа олорон көрбөтөх, инньэни хатаан кэтэппэт киһи этим уонна Катяҕа кэлэммин, бардыгар үөрэнэммин, билигин бэйэм сөбүлүүр таҥаспын бэйэбэр, оҕолорбор, дьиэ кэргэммэр тигэ үөрэнним. Катя наһаа үчүгэй истэннибит, астынным аҕай. Бүгүн киэһэ оҕобор кэтэрдэн көрүөҕүм. Аны мин үлэбин кытта баран билсиһиэххэ. Сөп, табарыхха. Чэ, Катя, киирэнин көр, үлэбин. Ой, сибэкки бөҕөтө. Бу сайыҥҥы эбэккилэр дии. Бу үүнэ тураллар да уже. Аха, үүнэ тураллар уже тылаан игин. Сиппит, хоппут сибэккилэри билигин дьэ атыыга бу бэлэмнээтим. Үксэ бу заказка үүнэ тураллар. Маны буллаҕына били олох маннык пакетиктаах семечкатын ылаҥын олордоҥҥун үүннэрэҕин да Мени улаана петуния сиэмэттэн үүнэр петунияттан уратыта диэн кини вегетативнайдар үксүлэрэ. Вот, вегетативный былаана соҕурууттан черенок заказтаанан баран ону улаатыннаран, маточник оҥорон баран элбэтии үлэтин ахсынньы ыйтан оҥоробун, онно оннук элбэтэммин бу көрөргө курдук элбээн турар ыттын хороҕон атлаабытым игин. Бу петуниялар, аха, петуния вегетативный араас көрүҥэ бар, петхуа, сурфиния, фанфар, калибрахоа, ник курдуктарча. Таһына барда бар ди. Бу сибэкки үүннэрэргэ эн хайдах кэлбиккиний? Хайдах туохтан хаҕалаабыккыный? Бу Осайны мин сибэккини наһаа сөбүлүүбүн, эрдэ булаана хобби металлох. Аһаа сыл аайы сибэккини хайдах маннык үүннэриэххэ сөбүй, хайдах маннык шаар табыллары соҕуруу дойдуга наһаа кыраһыабай гына үүнэр. Онтон биһи сайыммыты кылгас сайыммыт кылгас паай дии. Аһаа ону инниги хайдах ситиһиэххэ сөбүй диэммин хас да сылы быһа үлэлээммин, үөрэтэммин, билигин бу манныгы ситистим. Үүнээйинэн киһи урбаанньыт буолуон син эбит. Мин эйиэхэ билигин пересадка көрдөрүөм. Бу рассада силиһин бу 200 стаканнаах уже толорбут бу аннын көрөҕүн хойдубут аҕай дии. Билигин маны биһиги иһитин улаатыннараммыт өссө улаатыахтаах. Бу кини иһитин билигин кыччатан аҕай турар. 200-тээхтэн биһи 700-тээххэ көһөрүөхпүт. Миэхэ билин көрдөрүөм эрэ. Буорбут биһиэнэ буллаҕына верховой торф, онно агроперлит эппитим. Кини һымнаҕас, чэпчэки, салгын киллэринтиэтэ гына үчүгэй буолар. Ол иһин рассада бириэмэтигэр маннык верховой торф сибэккигэ быдан ордук. Биһи билин маннык наһаа күүскэ маннык баттаабаппыт. Силис сымнаҕас буолуохтаах буолаа дии. Так, иһиппитин ылабыт. Кустаан ылабыт. Бу силиһин көрөҕүн. Наһаа элбэх буолбучча, бу иһитин кыччата турар. Ону биһи олох куттаммаппыт, бу маннык силиһин. Ох, маннык силиһин деп маннык тууран ылан быраҕабыт ордугун. Ону маннык сахсата түһэн бараммыт. Бу манна уган кэбиһэбит маннык. Онна буор эбэн биэрэбит. Иһиппитигэр буоллаҕына сибэккибит, холобура буора саадабыт хаманнык көнөтүк туруохтаах. Наһаа иһит дьолоруохтаах. Аха, или наһаа үөһэ буолуохтаах. Бу бу которгайын табыгастаах курдук гына маннык оҕус. Оччоҕуна күнү быһа маннык буор хайыгын саапканан инде. Аха, так бу маннык гынныбыт. Уонна ылабыт даҕаны бу сибэккибит баар дьэ. Хэбэккилии турар. Ону күүһүн-уоҕун кини хэбэккигэ биэрэ турар холобур. Биһи билигин күөх бу хэбирдэҕин, отун элбээтин эриэхтээхпит. Ол туһугар бу туохтарын бартын туран ылабыт бу. Сибэккилэрин, бутуоннарын. Бу маннык. Билигин де бу ойоҕосторуттан иһин тахсан кэҥээн биэриэҕэ. Бэйэм боруобалаан көрөр билигин. Ордук оҕолорум көмөлөһөллөр. Дьиэ кэргэн уопсай барыбыт бизнеһэ диэххэ сөп. Аха, бары үлэлиибит. Аны бу мин, например, били дьиэҕэ эмиэ олоруммун хаста сыл истэннэҕим диэ. Аны кыракый оҕолор иһин биир били мэһэйдэһэллэр, ыһаллар игин диэ. Аны тухаммыт маннык кэҥэттэн, атын маннык туох здание диэн бу теплица диэн болар булаа диэхэ. Көһөр туох баҕалааххын да былааннааххын дуу? Аха, быйыл оннук былааннаахпын кэҥэттэр туһунан. Быйылгы былааммын холобур ахсынньы ыйтан толорон турабын. Аха, бүтэрдим уже. Билигин заказкар үлэлэһэбин сайыҥҥыга уонна атыыга хэбэкким бүттэ. Оччоҕуна мин, например, сибэккигэ туох да сыһыана суох киһи били маннык эдьиийдэрим, там били дьиэҕэ олбуор таһыгар били үүннэрэллэр, там дьиэҕэ үүннэрэллэр. Просто били мин для себя эрэ үүннэрэллэр диэн понятиелаах этим сөп. Ол маннык сибэккинэн киһи маннык урбаан туох оҥостон үүнэр хайдар эбит да. Үчүгэй эбит да. Үчүгэй эбит аһаа. Холобура, киһи барыта ылла даҕаны хатаабат буолаа дии. Бары хэбэкки үүннэриэхтэрин баҕараллар. Сайыммыт наһаа кылгас. Аһаа, бары үлэһиттэр, ону ырсаада айын көрөргө наһаа бириэмэ элбэх ылар. Ону холобур мин кинилэргэ бэлэм маннык аһа сибэккини атылыыбын, ону кинилэр сайын бүөбэйдииллэр буоллаа дии. Сайын киһи сиппит-хоппут, олох соҕуруу дойдуга курдук маннык шаар буола үүммүт сибэккини киһи наһаа көрүөн баҕарар дии. Ол оннукка оннугу ситиһэргэ рассада ыам ыйа, бэс ыйа, бэс ыйыгар 90 күннээх рассада тахсыахтаах. Ол аата кини иһитэ аччаабыта 3 литртэн 5 литр толору силистээх буолар. Ол оннук рассада сайын соҕуруу дойдуга курдук оннук уже үүнэр аһаа. Сибэккилиирди. Сибэккилиир хойутук. Олбуорбар сибэкки олордуохпун баардахпына, манна хатаабат киһи эйиттэн кэлэммин бэлэм ырсаадылабын. Оны дьэ маннык курдук ыламмын таһырдьа били пересадкалан биһэннэ. Олордон кэбиһээн. Бүттэ. Бүттэ. Онто Маны бэйэтэ туулан кэлэр. Аха, чугатыгын. Тардам да хэбэккириттим. Аха, сатаҕым маннык онно. Оо, хэбэккини аһынаммын билэбин. Хаһан да манныгы гымматаҕым этэ. Онтон маннык ылан Силиһин аха, аларааҥы силиһин ини кытып. Алдьаммат. Буора кырдык хахсатар диэбитти. Хантара били ис кэнниттэн олох атын. Бу билигин сибэккибитин ойоҕосторуттан бардын, хойуннуун диэммит бу төбөтүттэн бу мантан ылан быһан кэбис. Куттаммакка. Мантан? Аха, быһан кэбис. Бүттэ. Аны мана хайыбыты? Бүттэ. Быралдар деді. Холобура элбээтиннэриэхин баҕарар булахана бу черногу ылаҥҥын, силис таттараҥҥын, эбии буорга таблеткаҕа анньаҥҥын аһаа силис таттаран бирэҕин, оччоҕуна бэлэм эмиэ ровно маннык же хэбэкки тахсар. Быйыл кэҥэттэр ханаалаахпыт. Бу кэргэним бэйэтэ инженер-строитель үрэхтээх, ол курдук бэйэбит требованиебытынан аныгылыы саҥа теплица туттаарыбыт, бу бэйэбит проект оҥоро сылдьабыт. Ата кэргэнин эйигин маннык поддержкалаан били семейный курдук буолар буолаҕа уже кэнтэниэ үлэлэһэн дии. Оннук курдугун квадратный метрэтинэн хас сибэкки батарын, хас рассада киирэрин, ин бартын төһө хас лампа наадатын, ин бартын маннык суоттаан маннык проект оҥоро сылдьабыт. Хата биһиэхэ бүгүн бу Урбаан биэри айар бөлөх кэлэн бэйэ-бэйэбит үлэбитин көрдүбүт. Наһаа чэйдьимин холобура кылгас бириэмэ иһигэр свитшот тигэммин астынным аҕай. Аһаа сатаатым диэххэ сөп. Эйигин социальнай ситимҥэ көрөммүн наһаа ымсыырар этим. Мастер-класс кырынаар куруук аайы сылдьыахпын баҕарар этим. Ону бүгүн истэн истэн баҕа санаам туолла. Мин буолааны бу үүнээйилэртэн олох били атын эйгэҕэ сылдьар киһи олох ыраах киһи кэлэммин бүгүн бу сибэкки быһыгар кэлэн хата көрдүм, иһиттим. Бэйэтэ эмиэ олох туспа үлэ битти. Күнү быһа маны көрүөххэ, харайыахха диэтэххинэ. Бу сибэккилэрин курдук үүнэ хайда тур, ити кэпсээбитин курдук били манна кэҥэттэр баҕан барыта туоллун, теплицаҕытын наһаа үчүгдүк туттаары, өссө элбэх сибэккилэр үүннүннэр. Махтал, Катя! Эйиэхэ эмиэ элбэх клиеннары, элбэх үөрэнээччилэри үүнэ хайда турар. Саха сирин олохтоохторо сөбүлүүр дьарыккытынан киһи маннык бэйэ дьыалатын тэринэн, бэйэҕэр үп-харчы, атын дьиэ кэргэҥҥэр үп-харчы оҥостон, эбиискэ буолуон син эбит. Ол курдук бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытын, дьоҕургутун сайыннаран үүнэн сайдан да судаарство били көмө биэрэр хаччытын субсидиятын сөпкө туһанаа главное туохтан да толлубахха үүнэн сайдан урбаан буолуохха сөп эбит урбаан биэриини көрүн сэргээн бэйэ-бэйэбититтэн үөрэнэн көрөн үүнүөххэ сайдыахха махтал махтал.